Ajoy, oi Ajoy Bodegan. Coaching nunde ma ho? Oi Ajoy. Oh, ye, kalang ma, ketong lo bo. To, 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 ne phalang de ho. Ne phu tui pen nang nam pi the chet de ko phamri siriam lang ne mo. Baidong no joklong de therang ami po. Nai hong cheno de da. Ho, nang la otpon tha da. Damang da, tui pen nang aman pi the o de ko. La kolom ta otpon de ho. Da, damang da. La phamri pi phan lo. Pen the o lo, kekok mo nangpo ho, mo ke school dobom ho joklong de ko pulo mati ko. Da. Choi kipi ta ko therak rap meme ong. He ho, keduk der atum ke la pulo. Pomar non da damang ho. To, to da. Oh, hita. Oh, ichingkep le comment so. Amit dam la pini thuke nang sap sop le bobon parni sison. Chu nang sap ponan da ni mi so meme penang hon ta. Uf, upai avelo. Nalo nang ke? Pu kalilo coaching dam nang ho. Kalang. Teacher arjilang mepik. Kalang ma. Kalang lo lasi. Chilom ke langno mati ko sar bo chuke na arjulo he. Non ke arloso lo, arloso ta mahang kelok so ta kali ho. Aso chingdon bong. Da konte da. Henon lapu. Kun kelang chinglu le lang hon ta. Nang dunoi, nang dunoi ne long. Thang thilo pu mata choklo ho dak keng chingroi thai dolo. Da. Tovar da ko pu masi sangti ke-ong hedi. E mek pleng thoplo sangti ke cheho lok lo motor seding da. Ko lapulo. Huh. Ko neke tuve pen ta homework ta klemkle pen nang. Baido nang ludun homework ta. Ko baido arje mepik kali ma. Heka nang ta. Baido aphan ison ke kertang lo. Kertang tilo ko an kelang mele. Heka monit ta mek sere kare ma. Neke baido baidak ke aphi lo la homework ta tangte pen nang tuve pen neke ansi nereng soli po. Nang kelang sele selat pen nephan ke. Kelang te ne ison lam narjulang. Laso baido single lang ma nang lang ateng te. Kelang ateng te single lang na. Neke long ya chance do bonte. Langthe pang-e lep lo mati ko pini ke. Long ta thek ko nangtum ke longlok ta thek. Mo hadak le arjudet non nang. De, chok bo. Kali neke nang cherap nangpo ko nang ta. Hek ko neke lahai hi ne thekthe neke ko ne exam ko tok thekthe pin neke exam aphan lok si chemathai. Monit ta pali na. Pen langno ong ko ta. Pali na ko heka pali na ne thap. Ba latum aphan neke vang vangvelang ma non anta ho. Iphan si nangpanghong rong ta teacher aphan si. Vangvelang ma latum aphan neke. Eh, lapulo ti baido, latum aphan ke chirong mi tong choden ne, nartong sak lam ne, mate kopi apot tong vangvedet ne. Amo heta netum tovar ta theklongle. Nang ta phuthak thaklo, bang aphan si pudun thelak lak. Ani je ke vang der der chematha the. Nang paphrang oi bo. Nang paphrang o, ne mesan therak pik. Eh, chok, chok. Itum me aphi le do nang klarbong dei. May I out, miss? May I out? Neng bonoi, neng bonoi. Guntik guntik vang pader po. Oh, ingnar kecham akitap ko lake. Sabun pen ko kangroi ta. Jo. Oi lake. Neke kitap chelar phak lo oi ko. Sermon bi bina bo lake. Oi ko neke ne pailong mene reng sole po ko. Oi ko ne hemang mer lo ko reng son dak. Teacher ne theng na lila. Nami ar chop lang ko ne. Dojonai. Lavo saro ahur ason hangjo jari. Kaike mata. Chothan thai no chobuja thai no. Ning joi no asomar tu. Homework konatlo? Patumi nengke pidun homework ke? Miss, netum ke abuhi chevan reng ne de kita bang si nangdun rong lo yo. Jo. Koson mo ko. Reng sose jok jelo. Slow. Warna, nangtum le nephan nangthan ro. De, ABC lahai puno ajat pusitame nephan nangthan ro nangtum le. Nephan nangthan ro nangtum he. Nang eban man ben de. Ojoi. Nang ke. Nang ke. Ban man be. Neke vanlo baido. Mo nangparjupo ne. Vanlo. Neke homework ke vanve nangphan mir si nangvanpi. Ma'am, Valentine's Day arni aphan pini si vanpinlo, halaso class ave pusi. Neta vanve, ma'am. Ha? Mir kevan? Kolom paklang tha mir ke, pi amir lo kevan ke. Lapen nang ta laso mask kopisi chikuver titi lo. Kai mata nang nang selat dak lo chikuver titi di putang det ta. Non ne corona avelo. Mir ta vanlo nangpaklangpo. Lapen la nejirpo mask chikuver ke angho pharka lu chodet. Jangkhung he. Mo pen nangthan thedet ne adung do dei po. Choklo non ne mir nangpipo mem. Kolo kola. Phul ku bibo. Hem aphan mathalo tiko ne mir apu vanpi te. Hem atum me thang ale long un-edetlo. La jongsi ne pilo pulo tangte alang ta cholongpo, hem isi ta cholongpo. Nangcham phroi ni ke anta. Pachecham amna ning kangsam si van le lapu la para choklo. Ho, mem. Oh, so gyan ke beta. Ho. Thera ka thera teacher aphan sa ning chodok dun. Ba mem ne hem han chomo ve se le si ne ke vanlo mati anta ning kangsam si. Therak le mana? Nang teacher aphan ning chodok he. Ne therak. Komat lo lason kedo ga aning a teacher aphan ning chodok he. Ne first time lo bon. Ne ta luku pe. Therak le mana? Latum ta ning angdok lo yo nang chothan ahe. Oi, nang chobai ra ring tum lo. Oho, koson lo ma lake. Ireng paso free korbar lo ko la. Ho mem ho deng tha he. Da, da, hala, hala. Kai bong anam tha da. Joy. Da, da. Joy ke lo te ne ini Joy po. Kolo, laso mir mano. Hala nang hicham pera ri biro, nang hicham pera ri biro. Areng supo. Kali ne ke, bang ini pen ta checham. Seret, seret. Oh. Areng so ta ABC charli rong ko. Amit sas phansi. Aning chuto kon lake hai. Trak tu ke. Nang tadi homework, cepat kena homework. Joy nang van pate kolo. Nang parjupo, baideo, nang parjupo. Pindeng sumpot aphuthak si ne ketok. Nang man ta thek arleng poklor. Bonta nang tengne ri pindeng sumpot. Lasi ne charvakji po ho kaike. Methang pindeng sumpot le ave te. Nang man nakji arleng poklor. Lasi nang voleng duntik sopirthe. Raikom tu pindeng sumpot. Kalite mandetji arleng pokthe. Pirthe do pajoi kaike. Phak, pram aphak nang man nak nam oke. Lan velo baideo. Ki thek sor lek pura ke. Thek thupik he nang ke. La Joy ason cheman non tha nangtum ta ho. Ni noi ma. Student pulote lason nangji yo. Ne ningve han na velo.